Colossus vs Cold Kid, ¿quién ganaría? Mientras estaba en Twitter navegando, me encontré con este post y me pregunté quién ganaría de estos dos. Y para saber quién ganaría hay que ver las habilidades de Colossus y Cold Kid. Ya en serio es más que claro que Colossus ganaría fácilmente hasta sin moverse. De verdad tantas variantes de Cold Kid que pudieron elegir y eligieron a un Cold Kid que no mataría ni a una mosca. Si al menos hubieran elegido una variante como el Cold Kid de Truth o el Cold Kid de Terror Real, ahí sí que me lo tomo en serio. Pero en serio tomar a Cold Kid de Forsaken para que pelee con un Sonic puto ese con un brazo hecho mierda. Para eso mejor ni hagan nada.